A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv oc, dongh mbuo lomh nzoih taux ziangh hoc koi mbuo Iu-Mienh dienx taaih, tengx jienv muangx yaac tengx jienv hnamv, tengx jienv corng taux Ziouv nyei waac. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo oix zuqc longc cing-nzengc nyei hnyouv zoux. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc cing nyei, mv zeiz la'guaih maaih guv guaix nyei hnyouv, fai la'guaih zoux hnangv mienh gorngv bangc wuom-njoqc lorz nyanc, mbuo se mv dungx hnangv nor zoux oc. Mangc gaax jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv cing-jouc. Norqc cing-jouc se benx yietc nyungc norqc ciouv nyei, ding mienh fai nyorqv ganh nyungc henv nyei, torqc faatv mv duqv. Naaiv se benx yietc joux waac-beiv dongh mbuo mienh dauh dauh beiv haaix dauh ciouv. Maaih deix nor gorngv fu'jueiv oc, haaix dauh taux faatv yaac nyauv nyauv, haaix dauh taux faatv yaac zoux cunv zoux ciouv, haih yaamh buoz, haih zoux ciouv bun mienh nyei. Nor gorngv maaih naaiv hnangv norqc cing-jouc naaiv taux faatv mv duqv, haih zoux bun mienh mun nyei wuov nyungc wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. O mbuo mienh muoz, Ziouv ziouc ndortv naaiv korv-lienh mbuo, zorc mbuo nyei zuiz ndaapv jienv yiem ziepc nzaangv jaax. Ziouv siouv kouv ndongc haaix nyei kouv zuqc diev, Ziouv nyei nziaamv zuqc liouc cuotv daaih weic yie mbuo. Cuotv liuz Yesu, gengh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo, haih tengx mbuo biaux nduqc zuiz ninh cingx njien-youh. Se gorngv mbuo maiv zipv Njoux Ziouv ih hnoi, gengh maiv maaih haaix dauh haih tengx nzaaux ndutv zuiz. Maiv gunv mbuo zoux dorngc Ziouv yiem mbuo nyei maengc, Ziouv oix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv maiv dungx mingh pien. Mbuo zoux dorngc ndongc haaix, Njoux Ziouv se corc korv-lienh mbuo. Ziouv haih tengx mbuo mbenc sung mbuo nyei zuiz-mingh. Tov mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx guangc ziangh hoc gueic zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin-dorngh. O mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx guangc ziangh hoc gueic zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, mv nzunc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Mbuo gorngv taux mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc maaih hnyouv cing-nzengc nyei zoux. Mv zeiz la'guaih oix duqv haaix nyungc aeqv, la'guaih zoux jienv mingh. Maaih ziex nyungc sic mbuo zoux naaic mbuo longc guv guaix nyei hnyouv zoux, longc pienx mienh nyei hnyouv zoux, longc maiv zaqc nyei hnyouv fai maiv ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux yaac maaih. Se gorngv maaih cing-nzengc nyei hnyouv zoux nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv taux beiv hnangv jangx, mbuo mv siou wuov ga'naaiv waaic dapv jienv fai an jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz. Mbuo nyei hnyouv naaic, yie gorngv camv nzunc hnangv zanc gorngv, mbuo nyei hnyouv naaic benx ndau waac mbuo haiz mbuo hiuv kouv fai njien-youh fai oix fai maiv oix. Waac naaic maaih ziex nyungc waac, yietc hnoi meih haiz mbu'ziex nyungc waac mbuo mv hiuv. Waac yaac maaih ziex setv ziex nzangh yiem mbuo muangx nyei mienh, mv zeiz yiem gorngv nyei mienh. Weic zuqc gorngv nyei mienh naaic mbuo mv haih mingh aapv jienv ninh gorngv mbuo oix muangx nyei waac. Mbuo yaac mv haih aapv jienv ninh gorngv kuv waac, dongh waac orn nyei hnyouv nyei waac. Mbuo mv haih aapv bun ninh gorngv waac gaam nyei, gorngv waac nzaaih nyei, gorngv waac daaih haih zoux bun yie haih a'hneiv gau naaic, mbuo mv haih zoux zeiz nyei saah. Lengc jeiv mbuo i hmuangv mienh naaic, mbuo jaa zuoqc doic, jaa yiem lauh naaic, zoux bun mbuo haiz taaih nyei jauv fai hnamv nyei jauv, gamh nziex mienh nyei jauv naaic, ninh haiz jangx aengx gauh zaamv dien, gauh zoqc mv dien. Mv baac za'gengh zien nor, dongh mv diuc hnyouv nor, mbuo oix zuqc bun ninh gunv zoux gunv camv aqv. Juangc jienv mingh, mbuo taaih ninh nyei hnyouv, hnamv ninh nyei hnyouv, tongx nimc ninh nyei hnyouv, oix fu-sux ninh nyei hnyouv naaic, mv deix yietc zungv sic naaic bun mbuo oix zuqc jaa jaa jienv mingh, mv dungx bun ninh zitc jienv njiec. Hnangv Ging-Sou gorngv, oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, jaa maaih noic nyei hnyouv, jaa mbuo nyei cong-mengh, nyungc-nyungc naaic hnoi-hnoi oix zuqc hnangv mbuo puotv ndau nor, hnoi-hnoi oix zuqc sou, hnoi-hnoi oix zuqc daaih zimh liuz yaac zaah mangc gaax mbuo ganh, ih hnoi naaiv yie haiz hnangv haaix nor, ih hnoi yie zuqc zoux haaix nyungc, ih hnoi yie buatc ninh hnangv haaix nor, yie zoux deix haaix nyungc nyei fai. Liuz mienh gorngv nyei waac naaic mbuo mv haih zanc-zanc oix bun mbuo gorngv longx nyei bun yie lorqc. Mv baac yie ganh oix zuqc ginv gorngv yie laengz gorngv haaix nyungc, liuz yie laengz muangx haaix nyungc liuz zorqv haaix joux dorh daaih an nyei hnyouv. Se gorngv beiv hnangv mienh gorngv 10 joux waac, mv baac yie haiz tengx mv zuqc, wuov deix naaic kungx benx waaic nyei waac hnangv. Yie mv dorh daaih an nyei hnyouv, se mv dungx nzaaux mv deix ga'naaiv waaic hnangv la'fapv nor. Mbuo mv bun ninh daaih forqv mbuo nyei dorngx, mv bun ninh daaih congx zuqc mbuo. Mienh gorngv sueih binc mienh gorngv, yie muangx baac yie daaih bun ninh baac mi'aqv, yie mv dorh daaih an jienv nyei hnyouv. Mv baac mbuo mienh naaic jienh dorh daaih an jienv hnyouv zeiz nyei saah? Nzaaux la'fapv, nzaaux ga'naaiv zueiz, ga'naaiv huv, ndie-laengc ndie-zueiz, naaiv se beiv taux nyei jauv. Mv deix ga'naaiv laengc, ga'naaiv hlopv nauh daic lo haaix, meih nzaaux daaih dapv buangv nzengc meih nyei hnyouv, liuz nzunc meih ganh kouv. Meih nyei kouv daaih hoic zuqc haaix dauh? Dongh gorngv waac wuov dauh mienh ninh mv hiuv, mv baac meih ganh kouv zeiz nyei saah? Mbuo mienh butv baengc naaic se mv zeiz laaix sin zaangc mv henv naaiv, laaix mbuo nyei hnyouv maiv henv. Ninh se daaih maaih ziex nyungc baengc gan jienv daaih. Se gorngv mbuo nzaaux mv deix ga'naaiv waaic dapv jienv mbuo hnyouv camv deix, zoux bun mbuo mau, zoux bun mbungv naaic ninh ham, zoux bun mbungv-daaux yaac cueix, zoux bun mbungv-fim yaac mv maaih qaqv, liuz zoux bun mbuo nyei orqv-hnaangv, mbuo nyei hmei, mbuo nyei jaan yietc zungv naaic ziang naaic mv maaih qaqv. Mbuo yietv hnyouv yietv mau, yietv mv maaih qaqv daaih nor, mbuo buoz-zaux yaac mau nzengc. Zueiz haaix naaic zungv haiz guoqv jienv nor ga'ndiev ndau hnangv. Buoz-zaux mbuo zungv haiz mv maaih qaqv bouh, mv maaih qaqv seng-sin, mv maaih qaqv gorngv waac. Nziepv m'zing yaac haiz mv maaih qaqv nongx m'zing, nziepv njiec zungv haiz mv oix nongx m'zing zeiz nyei saah? Nziepv jienv. Ziex nzunc mbuo kouv daaih naaic, tauv qiex yaac haiz kuonx nzengc, haiz yietc qiex nzipc yietc qiex mv zaaic, duqv jiex nyei fai mbuo? Weic zuqc mbuo nzaaux mienh nyei waac daaih daaih dapv jienv mbuo nyei hnyouv ni. Dongh mv deix jauv naaic ninh hoic mbuo. Hoic liuz aav dangh mbuo yietv aengx siou aengx jaa jienv mingh jaa jienv mingh nor, nzunc mbuo ziang naaic nyanc hnaangx mv kuv. Fai maaih deix hnamv camv jiex ndaangc, da'baav mienh mv hiuv nor qiex jiez naaic, mbuo nzauh naaic mbuo la'guaih nyanc jienv mingh nyanc jienv mingh, maaih hnyouv nyanc jienv mingh. Diex hnoi nor junc, mbuo gorngv mborn mokc mokv nyei, junc daaih cuotv baengc, nziaamv hlaang fai nziaamv gaam fai benx mba'nziu baengc fai hnamv camv mba'nziu dongz seix, mba'nziu baengc fai m'normh mbui fai. Nzunc baav laaix mbuo nzaaux mienh nyei waac dorh daaih hnamv camv daaih, zoux bun mbuo ziang naaic benx maiv ga'sie mbuoqc nyei baengc. Weic zuqc mbuo nyanc lai-hnaangx njiec mingh liuz ga'sie mbuoqc ninh maiv haih morc, liuz ninh ziouc zoux cuotv baengc daaih. Da'baav mienh yaac nzauh hnamv camv daaih nyanc hnaangx mv kuv. Mbuo nyei ga'sie mbuoqc zinh naaic oix zuqc longc qaqv nyei zoux gong, longc qaqv nyei zoux gong, la'guaih morc jienv mingh, morc jienv mingh. Se gorngv ga'sie mv maaih hnyungv ga'naaiv morc douc nor, ninh mv maaih hnyungv cor, ninh ganh morc ninh ganh nyei ndopv, ndopv caux ndopv la'guaih hnangv naaic morc. Cor mingh cor daaih, toi ninh daaih cuotv naanx daaih, ninh zinh naaic taatv, ninh zinh naaic mbiaatc, ninh zinh naaic mun. Ga'sie mbuoqc baengc yaac maaih, mba'nziu baengc yaac maaih, nziaamv nyei baengc yaac maaih. Diex hnoi m'zing aengx mv henv, m'zing yaac mbuov, m'zing yaac mv mbienc. M'normh mbui, m'normh yaac mv mbienc. Mv nzunc naaiv ndopv yaac nyaux. Aengx maaih ziex nyungc dongh wuov za'gengh hoic mbuo kouv haic. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv dungx siou mv deix ga'naaiv waaic an mbuo nyei hnyouv. Mienh gorngv baeqv joux cin joux, dongh wuov gorngv daaih zien nyei mbuo haiz mbuo ganh dorh daaih hnamv, wuov naaiv hoc mbuo oix nzaeng nyei mv baac se gorngv mbuo dorh daaih hnamv longx, ninh mbuo gorngv norm dorngx se gorngv mbuo za'gengh caa zuqc nyei nor, mbuo ganh oix zuqc goiv mbuo ganh. Mbuo mv haih mingh goiv mienh oc. Jangx jienv mbuo mv zeiz mienh, mbuo mv maaih haaix nyungc hatc maaz haih mingh goiv mienh nyei hnyouv, goiv mienh nyei maengc, goiv mienh nyei waac, goiv mienh nyei eix leiz, mbuo zoux mv duqv, mbuo maiv haih zoux. Ziex dauh m'sieqv dorn hnamv daaih, mbuo longc jienv nqox liuz, mbuo manc-manc goiv nqox, manc-manc tiuv ninh mbuo daaih ei dongh yie oix wuov, yie naaic gaax mbuo goiv duqv mbu'ziex dauh. Mv duqv zeiz nyei saah? Longc mingh longc daaih meih ganh kouv. Mbuo goiv mienh caux goiv mbuo ganh. Mbuo naaic mbuo haih aapv mbuo ganh goiv mbuo ganh, mv baac mienh naaic mbuo maiv haih aapv ninh mbuo goiv ninh mbuo. Weic naaiv cuotv liuz Tin-Hungh tengx goiv, maiv maaih haaix dauh tengx goiv mbuo nyei mienh. Mbuo i hmuangv mienh, maaih deix longc daaih nyic faah ziepc hnyangx, feix ziepc hnyangx, taux ih zanc mv baac mbuo mv goiv mbuo ganh. Mbuo nzunc nzunc mbuo heuc mienh tengx daux gaux, mbuo kungx gorngv heuc tengx daux gaux weic gu'nguaaz die, daux gaux weic dauh ong, nqemh ninh hnangv naaiv ninh hnangv wuov. Mv baac mbuo yaac mv duqv naaic gaax ninh hnangv haaix nor buatc mbuo. Nzunc baav mbuo kungx ga'laaic zoux mbuo longx nzengc, mbuo dunh yunh nzengc, mbuo naaic benx yietc dauh kuv m'sieqv dorn, yietc dauh kuv auv, yietc dauh kuv maa. Mv baac naaiv mbuo ganh gorngv, mbuo ganh mangc, mbuo ganh haiz hnangv nor, mv baac mienh buatc mv zeiz ni. Nzunc baav naaic, laaix mbuo zoux mv nyungc mienh, laaix mbuo hnangv nor, mbuo nyei nqox se daaih zuqc hnangv wuov nor, mbuo yaac mv hiuv orqc. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc hoqc, mv dungx siou dongh wuov maiv horpc zuqc nyei jauv daaih an jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mienh naaic, hnoi-hnoi m'daaih maaih dongh wuov mbuo oix zuqc buangh kouv nyei ziangh hoc hnangv naaic, mbuo mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh jiex ndaangc. Mv dungx kungx lorz njien-youh mv baac mbuo ganh zungv mv kangv benx mbuo ganh nyei njien-youh aqv. Mbuo oix longc njien-youh nyei mv baac mbuo kungx mingh nzaaux ga'nyiec nyei la'fapv daaih dapv jienv mbuo nyei m'nqorngv-famv, dapv jienv mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo corng mv deix jauv meih ganh hnamv mangc gaax. Se gorngv ga'naaiv la'hopv la'fapv naaic, mbuo buatc jiex ndau wuov Janx guangc la'fapv ndui nyei fai? Yietc norm norm guoqv naaic ziex norm mungv ziex norm laangz, maaih deix ninh mbuo guangc la'fapv ndui naaic za'gengh camv gorx ndui buangv nzengc, hnangv yietc norm domh mbong, hnangv yietc norm domh zorng domh geh nor, za'gengh hnangv nor, hlo gorx jangv gormx fiungc aqv. Zueiz yaac zueiz, laih hlopv yaac laih hlopv, yietc zungv ga'naaiv huv ga'naaiv waaic, naang sapv lo haaix, gaengh guqc lo haaix, yietc zungv yiem naaic nzengc, gaengh biei gaengh junv maaih nzoih nzengc. Ga'naaiv yaac jiex nzingx, huv daaih yaac mv benx. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnoi-hnoi oix zuqc buangh sic nyei, yiem mbuo buangh hniev fai heng, yiem mbuo buangh aqc nyei fai maiv nangc aqc, yiem mbuo buangh nziouv fai zaih, yiem mbuo buangh yiem naaiv biauv fai yiem ndaamv-jauv fai yiem ga'nyiec, haaix dauh yaac zuqc buangh nzengc. Weic naaiv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc hiuv duqv dongh mv deix jauv. Liuz mbuo mv dungx mingh wuotv dongh waac ninh daaih haaix zanc heuc cuotv nyei jauv naaic, mbuo oix bun ninh goiv, ninh maiv haih goiv lorqc. Mbuo goiv mbuo ganh nyei hnamv nyei jauv, goiv mbuo nyei eix leiz caux mbuo corngh nyei jauv, zoux bun mbuo haih yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev orqc. Mv zeiz naaiv mbuo naanh ziangh nyei nyuoqc. Aengx maaih se mbuo zuqc hnamv taux gorngv, mbuo hnamv nyei jauv mbuo zuqc hnamv longx wuov bung ndau, liuz mbuo ziouc hnyouv ziouc haih sung nyei, haih maaih baengh orn nyei. Nzunc baav mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv mienh. Se gorngv mbuo mv bungx hnyouv mienh nor, mbuo kungx hnamv taux gamh nziex gau, aav dangh ninh hnangv nor, aav dangh ninh hnangv wuov nor. Zic zungv mv gaengh cuotv, mv baac mbuo ganh gorngv jienv ndaangc, nzauh jienv ndaangc aqv. Mv baac gengh zien mbuo zuqc hnamv, nziex ninh mv hnangv nor, beiv hnangv ih zanc orqc, maaih COVID baengc zeiz nyei saah. Yiem naaiv lungh ndiev buangh norm wuonh baengc naaic, mv maaih haaix dauh gorngv mv haiz fai mv hiuv fai, ov, wuov norm dorngx maaih hnangv, yie naaiv mv maaih, yie njien-youh haic, yie mv zeiz, zeiz nyei fai? COVID baengc se mingh gormx naaiv lungh ndiev nzengc. Haaix dauh ninh yaac jiex. Mv zeiz gorngv, o, mv dauh naaiv zoux domh fin-saeng nor, yie gamh nziex haic, yie mv jiex ninh aqv. O, mv dauh naaiv benx yietc dauh zoux domh jien domh zeqv nyei mienh nor, yie mv bun ninh benx. Ninh mv zeiz hlo faix gox lunx, maaih mengh dauh mengh hoc ndongc haaix fai mv maaih yietc aav mengh nyei mienh yaac haih jiex, yaac haih butv norm baengc nyei. Da'faanh meih cuotv mingh ga'nyiec fai mienh daaih meih nyei biauv, da'yietv nyungc meih hnamv taux haaix nyungc? Naaic meih ganh ndaangc orqc. Mv dungx mingh naaic mienh, meih ganh hnamv mangc gaax. Se gorngv meih yietv mingh meih hnamv gorngv, o, aav dangh baengc daaih jiex yie, fai mienh yietv taux nyei biauv, o, dauh mienh naaic nziex butv jienv baengc daaih nyei, mv bei yie maiv doic daaih ninh nyiex zuqc yie, yie gamh nziex haic. Hnangv nor hnamv fai? Buangh mienh yiem ndau hei mbuo mingh maaiz ga'naaiv lo haaix, mbuo mingh poux maaiz ga'naaiv, mbuo cuotv mingh jauv zaangc buatc janx camv nyei, meih hnangv daaih nor hnamv? Hnamv gorngv, o, deix janx naaic nziex maaih baengc nyei mv bei. O, ninh mbuo maaih baengc nyei mv bei lorqc. Aav dangh nzuonx daaih haiz jaang mbiaac deix, haiz kouv dien nor mbuo ziouc hnamv, o, yie nyiex duqv baengc daaih daaih mv bei. Se gorngv nyungc mienh nyei hnyouv naaic yie mbuox mbuo oc, ninh nyei hnyouv hec duqv butv baengc. Ninh nyei hnyouv dongh waac henv nyei borngz nyungc-nyungc sic wuov nyungc hnyouv naaic ninh gamh nziex aqv. Gamh nziex jienv yiem nor, ninh kungx hnamv taux gorngv nziex aav dangh mbuo benx, aav dangh mbuo nyiex zuqc baengc daaih, fai aav dangh mienh dorh baengc daaih bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zuqc hnamv taux longx nyei bung ndau nor, yie mingh haaix yaac baac, yie buatc janx camv nyei mv baac yie hnamv gorngv, ninh mbuo mv baac mv maaih baengc lorqc. Yie mingh mv baac yie mv haih zuqc baengc, liuz yie yaac mv maaih baengc dorh mingh bun ninh mbuo nyiex. Ganh dauh yaac mv haih nyiex baengc daaih bun yie. Mienh daaih nyei biauv nziaauc, yie yaac mv zeiz gorngv mangc jienv gorngv, o, gamh nziex haic nziex ninh maaih baengc nyei bei maiv doic. Ninh daaih nyei biauv nziaauc, yie kungx hnamv gorngv, deic-bung mienh benx cin benx waanc yaac deic-bung mienh hnamv daaih mv dauh daaih naaiv, yie hnamv daaih ninh mv maaih. Yiem mbuo mangc nyei jauv, yiem mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zuqc hnamv taux longx nyei bung ndau. Mbuo mangc mienh mbuo zuqc mangc longx nyei. Mbuo mv zeiz gorngv lorngx deix ga'naaiv haaix ndau buatc deix haaix nyungc yaac, o, m'dauh naaic nziex janx-zaqc mv bei lorqc, m'dauh naaic nziex haih nimc ga'naaiv mv bei lorqc, m'dauh naaic buoz-ndoqv ngau nyei mv bei lorqc, m'dauh naaic daaih haih zorqv mienh nyei ga'naaiv nyei, m'dauh naaic mangc daaih daaih haih zoux haaix nyungc nyei. Naaiv mbuo mangc mienh waaic naaiv zoux bun mbuo hnyouv yaac kouv. Mbuo mangc mienh mbuo zuqc mangc, ninh mv baac daaih benx dauh kuv mienh nyei lorqc, ninh daaih caux mbuo fih hnangv nyei, caux mbuo zoux gong lorz nyanc nyei mienh, caux mbuo maaih sic maaih jauv, cingx daaih oix zuqc daaih taux naaiv daaih. Mbuo zuqc mangc caux hnamv longx wuov bung ndau oc. Mbuo mv zeiz hnamv waaic bung ndau haeqv mbuo ganh. Naaiv se zoux bun mbuo aqc duqv yiem naaiv seix zaangc. Liuz mbuo ganh oix zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv hnamv taux longx nyei jauv. Liuz nor mbuo ziouc haih zoux longx nyei jauv. Mbuo yietv zoux longx nyei jauv nor, mbuo gorngv nyei waac naaic ziouc benx kuv waac mi'aqv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo ganh oix zuqc zipv, mbuo ganh oix zuqc siouc mbuo zoux nyei sic. Hnangv mbuo gorngv zuangx biouv nyanc biouv, zuangx maeqc nyanc maeqc, zuangx lai nyanc lai hnangv nor. Nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei mbuo ganh siouc, mv zeiz mienh siouc. Nyungc-nyungc zungv maaih ninh nyei jauv ei jienv ninh jauv mingh nyei, mbuo mv dungx mingh wuotv sic daaih ei mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo mienh maiv haih gunv nzengc naaiv lungh ndiev. Mbuo yietc laanh mienh maiv haih gunv nzengc ziex dauh mienh. Mbuo nyei jaa maaih mbu'ziex hmuangv mienh? Meih nyei biauv zong mienh mbu'ziex laanh mienh? Mbuo mingh gunv jienv fu'jueiv, fu'jueiv yaac mv zeiz faix aqv. Maaih deix zungv maaih jaa mi'aqv, maaih deix hlo, benx sieqv dorn houh saeng, mv baac mbuo oix gunv jienv ninh mbuo. Mbuo yaac oix gunv jienv mbuo nyei m'jangc dorn. Weic haaix diuc mbuo oix gunv? Gorngv taux naaiv nor, yie ganh buatc gorngv sieqv dorn doic aac, mbuo buatc gorngv ziex nyungc naaic, mv zeiz gorngv doqc mbuo m'jangc dorn mienh oc. Ziex nyungc jauv naaic m'jangc dorn hnamv nyei jauv cou. Ninh buatc nyei jauv naaic, buatc domh ga'naaiv domh sic hnangv ndau faix-fiuv sic diqv dien ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv ninh mbuo mv jangx taux, ninh mbuo yaac maiv hiuv. Mv baac mbuo hiuv, mbuo buatc liuz nor, mbuo ziouc naaic haiz oix bun ninh mbuo muangx mbuo weic zuqc mv nyungc oix zuqc hnangv nor zoux, mv nyungc oix zuqc haaix zanc zoux, mv nyungc oix zuqc hnangv wuov nor zoux naaic mbuo hiuv nyei. Mbuo buatc nzengc mi'aqv, mv baac ninh mbuo mv buatc. Hnangv nor nor mbuo mv haih gorngv aqv. Mbuo yaac mv haih gunv nzengc ninh mbuo. Horpc zuqc zoux haaix nyungc meih gunv zoux, mv baac mbuo mv haih mingh gunv ninh mbuo. M'jangc dorn aah, mv gunv longx ciouv, mv gunv guai deix hngongx deix, ninh mbuo mv mbuoqc mbuo gunv lorqc. Oix gunv ninh mbuo nor longc hnamv nyei jauv, bieqc hnyouv nyei jauv, guangc zuiz nyei jauv, goux ninh mbuo hnangv, mbuo mv haih gunv ninh mbuo oc. Mv nyungc leiz Ziouv mv bun mbuo. Liuz, mbuo yaac oix zuqc haaix jangx gorngv, mbuo zuqc hiuv yietc nyungc se, mv gunv meih zoux waaic, meih yaac zuqc siemv. Zoux haaix nyungc yaac baac, meih daaih zuqc maaih mv deix jauv nyei liuz, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo yiem mv lauh. Hnangv naaic mbuo zuqc zoux longx. Zoux longx nyei ziangh hoc m'nziex nzunc baav mbuo buatc donc nyei. Mv baac longx nyei jauv fai kuv sic ninh oix yietc liuz yiem, yietc liuz beu mbuo. Meih zoux longx bun mienh, Ndongc haaix mienh zungv oix zoux longx bun meih. Haaix zanc zoux mbuo mv hiuv, haaix dauh zoux mbuo mv hiuv. Mv baac da'faanh mbuo zoux longx nyei, haaix jangx mbuo haaz kuv nyim. Weic naaiv deix nyim deix hnoi ninh cuotv daaih, ninh daaih tengx duqv zuqc mbuo, ninh mv zeiz gorngv hoic mbuo nyei jauv. Mbuo yaac mv dungx hnamv taux gorngv, maaih nyungc se gorngv mbuo oix zoux nyei nyungc-nyungc naaic haaix jangx horpc nyei jauv fai mv horpc, mbuo jiex ndaangc mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mienh nyei sic naaic meih mv dungx dorh daaih nzauh aqv. Maaih deix naaic mienh nyei sic mv baac mbuo zorqv daaih mbuo ganh nzauh. Nzauh liuz yie naaic gaax meih tengx duqv zuqc nyei fai? Mbuo nzauh liuz zoux bun sic gauh heng deix fai? Mbuo nzauh liuz aeqv, tengx mienh haih jaiv deix sic nqoi mi'aqv fai? Fai mbuo nzauh liuz aeqv, ziouc bun nyungc-nyungc ziouc sung nyei jiex mingh nyei fai? Mv zeiz nyei saah. Ndongc haaix nzauh yaac daaih hnangv wuov nor yiem nyei. Ndongc haaix nzauh sic daaih yiem wuov. Weic naaiv mbuo mv zuqc nzauh. Guangc aqv, mbuo zuqc hoqc mbuo mienh nyei waac gorngv sueih binc, youh binc aqv. Oix benx haaix nyungc benx, haaix nyungc oix cuotv ziouc cuotv, haaix nyungc oix benx ziouc benx, haaix nyungc oix daaih ziouc daaih, haaix nyungc oix mingh ziouc mingh, weic zuqc naaiv se benx pou-tong nyei sic. Mbuo mv dungx zorqv mienh nyei sic daaih guaax jienv mbuo nyei hnyouv. Yie gorngv taux mienh nyei sic naaic mv zeiz gorngv daan waac laangz zaangc mienh fai mbuo hiuv duqv nyei mienh, mbuo ganh nyei muoz-doic fai maaih deix mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo nyei nqox nyei sic, mbuo auv nyei sic, mbuo nyei dorn nyei sic, mbuo nyei sieqv nyei sic, mbuo nyei laangh, mbuo nyei mbuangz. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei sic, gorqv-mienh oix zuqc ndaam gorqv-mienh nyei sic. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv mienh mbuo haih zoux nduqc nyungc se weic ninh mbuo daux gaux liuz mbuo mangc gaax se gorngv maaih haaix nyungc mbuo haih tengx duqv zuqc, tengx ninh mbuo caangh laangh fai tengx ninh mbuo daav nyungc baav za'eix, da'faanh ninh mbuo oix, da'faanh ninh mbuo maiv oix, ninh mbuo maiv tov, mbuo yaac maiv zuqc zoux. Weic zuqc ninh mbuo mv heuc mbuo tengx, ninh mbuo mingh tengx naaic, haaix jangx dorngx mbuo mingh nyauv ninh mbuo nyei sic aqv. Mv dungx zorqv mienh nyei sic daaih nyauv mbuo, hoic mbuo kouv. Fai aengx maaih yietc nyungc dongh waac sic zungv maiv gaengh cuotv, maiv gaengh taux hnangv mbuo jaa-ndaangc nzauh jienv ndaangc aqv. Nzunc baav baeqc baeqc nzauh, ziangh hnyangx nzauh, nzauh gau kouv gau buo mueic zungv njormh nyei. Aav dangh yietv taux ziangh hoc sic zungv hnangv mbuo nzauh wuov, zeiz nyei saah? Naaiv se mbuo baamh mienh ganh hnamv cuotv daaih hoic mbuo nyei jauv, yaac benx yietc nyungc forng-cang dongh wuov Saadaan ninh oix haic. Saadaan geh mienv naaic ninh oix mbuo mienh nzauh, oix mbuo mienh kouv, oix mbuo mienh zorqv naaiv nzauh, zorqv wuov nzauh daaih haaix jangx. Ganh norm deic-bung nor mv hiuv, mv baac Janx-Taiv deic-bung naaic maaih yietc nyungc dongh ninh mbuo maaiz maaic nyei jauv se mv gunv domh cie fai cie dorn, ninh mbuo maaic biouv, maaic lai-hnaangx, maaic nyungc-nyungc naaic ninh mbuo zorqv daaih ndiux buangv nzengc ninh mbuo cie joih joiv nyei. Dongh nyungc janx-joiv naaiv nyungc-nyungc zungv maaih nzoih nzengc. Meih oix longc haaix nyungc ninh maaih, meih naaic ninh, meih lorz mv buatc lorqc, ga'naaiv camv haic. Oix longc ga'naaiv-nqaai, oix longc lai-nyiemz, oix longc orv, oix longc mbiauz, ninh maaih nzengc. Se gorngv mbuo nzaaux ga'nyiec nyei sic daaih nzauh se hnangv nor, buatc haaix nyungc daaih an jienv, buatc haaix nyungc daaih an jienv. Kuangx gau ndiux gau guaax gau mbuo hnyouv zungv maaih dorngx kungx aqv. Liuz aengx benx yietc nyungc mbuo zuqc faix fim nyei jauv se, Saadaan geh mienv ninh haih mbuox meih oc gorngv, meih oix zuqc weic ninh mbuo nzauh, meih oix zuqc weic ninh mbuo kuonx hnyouv. Se gorngv meih mv nzauh mv kuonx hnyouv naaiv, meih naaic benx yietc dauh hnyouv waaic haic nyei mienh aqv. Meih naaic benx yietc dauh dongh waac longc mv zuqc nyei mienh aqv. Meih benx yietc dauh za'gengh nyaiv haic loh, meih nyei hnyouv ndongc naaic waaic, ziouc hungh meih mv nzauh, ziouc hungh meih mv weic ninh mbuo guaax hnyouv, ziouc hungh meih mv weic ninh mbuo nyiemv, ziouc hungh meih mv weic meih deix sic nzauh. Meih oix zuqc weic deix sic nzauh. Mbuo faix fim Saadaan nyei haangh hlopv. Ninh daav ziangx haangh hlopv koux, lo haaix zaeng jienv ndau liuz nduov meih mingh caaiv zuqc, nduov meih mingh ndortv dongh ninh wetv ziangx nyei kuotv liuz ndoh jienv meih, naeqc jienv meih. Meih mv zuqc nor meih ziouc dongz duqv, gunv dongz ninh gunv zietc, gunv dongz ninh gunv zietc, dongz jienv mingh, meih mun jienv mingh. Naaiv benx yietc nyungc jaa-sic dongh Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuo zuqc faix fim mv dungx bun ndau waac Saadaan nyei forng-cang buonv bieqc mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo mv hnamv muonc haaix jangx naaiv benx longx nyei sic. Dauh mienh za'gengh hnyouv longx, gorngv maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv nzauh mienh, guaax hnyouv mienh, mv baac meih aengx mangc ndo nyei oc. Naaiv se benx Saadaan zoux hoic mbuo baamh mienh nyei za'eix. Mv baac ninh nyei za'eix naaic ndaauv, ninh za'eix naaic ndo. Mbuo mv mangc longx nor mbuo zungv jangx zuqc. Mbuo daaih gaav laaic zoux gorngv, O, yie daaih benx yietc dauh kuv mienh nyei hnyouv mau, yie korv-lienh mienh haic nyei hnyouv hnangv nor hnangv nor. Naaiv yaac benx mbuo ceng-hlo nyei nyungc hnyouv, zoux maux nyei hnyouv se yie benx yietc dauh kuv mienh naaic wuov. Zoux bun mbuo zinh naaic hnangv nor zoux jienv mingh. Mienh nyei sic mv taux mbuo nzauh. Mv gaengh cuotv nyei jauv meih nzauh mingh yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo zuqc bungx guangc. Mbuo zoux longx nyei ziangh hoc ih zanc mbuo mv gaengh buatc, mv baac nqa'haav hingv hnangv haaix ninh zungv daaih yietc liuz yiem nyei. Laengz mbuo mv dungx bingx jienv zoux dongh wuov mv horpc nyei jauv. Oix zuqc guai yaac haih simv nqoi waaic nyei sic. Nyungc-nyungc sic naaic ninh jiex daaih, dieh hnoi ninh jiex mingh. Hnangv mbuo nyei lungh ndiev naaiv, yietc hnoi hmuangx, yietc muonz lungh njang, yietc hnoi hmuangx, yietc muonz lungh njang, yietc hnoi jiex mingh yietc norm leiz-baaix, yietc norm leiz-baaix jiex mingh yietc hlaax nyieqc, yietc hlaax nyieqc jiex mingh yietc hnyangx, yietc hnyangx jiex mingh aengx yietc hnyangx. Weic naaiv nyungc-nyungc ninh jiex daaih aengx jiex jienv mingh, ninh hnangv nor guinh jienv daaih, luonx jienv daaih, luonx jienv daaih. Mbuo mv zuqc nyau jienv deix ga'naaiv mv bun ninh jiex, weic zuqc hnangv haaix ninh zungv oix jiex. Nyungc baav sic naaic, yietv cuotv daaih mbuo liemh zeih maiv haih mbenc. Mv baac dieh hnoi sic yietv namx deix manc-manc manc-manc ninh zaamv jienv mingh, zaamv jienv mingh. Mbuo longc jienv jiex naaic, mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, oix zuqc ei jienv zien leiz zoux, zoux nyungc-nyungc se bangc Ziouv nyei qaqv yaac longc cing-nzengc nyei hnyouv zoux, zoux daaih weic taaih Tin-Hungh. Mbuo ziangh seix zaangc se mv zeiz weic mbuo ganh, ziangh daaih weic caux mbuo juangc jienv yiem nyei mienh. Mbuo mv dungx bun baamh gen nyei jauv hnangv jangx miev nor siex daaih lamz jienv mbuo nyei hnyouv, lamz jienv mbuo nyei sienx fim, lamz jienv ndongc wuov mbuo njien-youh orn-lorqc nyei hnyouv, dongh wuov Ziouv bun mbuo daaih, mbuo zungv corc se hnangv jangx mv haih goux, mv haih hietv buonc, mv haih bun ninh hlo, aengx zorqv ga'nyiec nyei la'fapv ndui jienv, aengx bun njimv cuotv daaih, aengx bun ndongc wuov miev cuotv daaih, nyungc-nyungc ndapv jienv mbuo ganh hnangv naaic aqv. Mbuo mv seix mienh za'gengh naanh ziangh duqv jiex jouc aqc duqv haic. Mienh muoz-doic, mbuo yietc diuh maengc ziangh duqv mbu'ziex hnyangx, 80, 90, 100. Da'baav mienh ziangh mv taux 60 lengh, 70 lengh. Da'baav 20, 30 lengh yaac haih guei seix, haih ndortv. Mbuo mienh nyei maengc za'gengh mangc mv buatc. Mbuo mienh nyei waac longx yaac mbuo mienh mangc mv buatc maengc. Weic naaiv ih hnoi yie maaih jienv naaiv ih hnoi benx nyei buonc, yie oix zuqc zoux nyei jauv yie zoux. Hnangv naaic mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo se za'gengh longc nzengc hnyouv zoux. Maiv horpc zuqc zoux nyei jauv mbuo guangc. Guangc naaic za'gengh guangc, mv zeiz gorngv guangc joux waac, guangc sung nzuih. Mv baac mbuo nyei hnyouv matc jienv zungv mv bungx guangc. Naaiv se hoic mv zuqc haaix dauh, hoic meih ganh. Dieh hnoi cuotv baengc daaih ndie-sai yaac tengx mv duqv, fu'jueiv ndongc haaix nzauh meih yaac tengx mv duqv. Meih nyei m'jangc dorn ndongc haaix korv-lienh meih yaac mv haih tengx, meih nyei m'sieqv dorn ndongc haaix oix tengx meih yaac tengx mv duqv. Mouz laanh mienh oix zuqc zoux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, zoux taux ziangx, zoux taux nzengc, zoux taux mbuo buatc horpc aqv, zoux jienv mingh, hoqc hiuv jienv mingh. Naaiv se Ziouv bun mbuo zoux nyei jauv oc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ganh korv-lienh mbuo. Tov Ziouv bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh weic yiem naaiv baamh gen, weic caux mbuo nyei hmuangv doic, weic caux mbuo nyei jiu-baang mienh, caux mbuo nyei juangc laangz mienh, juangc gong mienh, juangc jauv mienh, baengh orn nyei yiem orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.